Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua tus, zoo siab kuv Ab Naib xeem Muas rov qab tau los ntsib ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. Kuv los nyuam qhuav los hais dab neeg tshiab tshiab xwb, txawm kuv ho hais tau tsis zoo mloog thiab tsis lom zem los tseem muaj kev vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus yuav los txhawb nqa kuv thiab. Zaj me dab neeg kuv yuav hais ntawm no muaj lub npe hais tias Nkauj Iab hlub tau dab phim nyuj vais. Nyob rau ntau lub xyoo los ntawd, txawm muaj ib nkawm niam txiv tau mus ua ib lub neej twj cuab nyob rau ib lub hav zoov nuj txeeg uas loj heev. Nkawm niam txiv no nkawd txawm muaj ib tug me ntxhais, lub npe hu ua Nkauj Iab no. Nyob li ntawm Nkauj Iab ces nws kuj loj tiav nkauj lawm. Nkauj Iab kuj yog ib tug tib neeg uas loj siab ntshua zoo nkauj heev li. Tiam sis yeej vim yog lub me neej nyob ua twj cuab xwb, twb txawm hais tias Nkauj Iab loj tiav nkauj lawm los thiaj tsis muaj txog ib tug hluas nraug tuaj yos tuaj xauj Nkauj Iab hlo li. Nyob li ntawm Nkauj Iab ces tsuas yog niaj hnub mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb tas ces rov qab los hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ua ciav nyob nyob cas muaj ib hnub Nkauj Iab tuaj mus ua teb, Nkauj Iab txawm hnov tau hais tias Nkauj Iab kho kho siab tas zog li. Vim li ntawd Nkauj Iab thiaj li tau seev suab hais kwv txhiaj. Lub sij hawm thaum Nkauj Iab hais kwv txhiaj tag nrho xwb, ces Nkauj Iab kuj tig loo rov qab mus ua teb lawm. Ua cas cia li pom ib tug noog ntsuab ya plaws los tsaws nkaus rau ntawm Nkauj Iab sab xub pwg. Nyob li ntawm Nkauj Iab ces nws kuj tsis tau muaj kev xav dab tsi li thiab. Ib me pliag zoj xwb tus noog ntsuab ntawd ya plaws mus lawm. Ces Nkauj Iab txawm hnov tau hais tias zoo li Nkauj Iab mob taub hau tsuj tsawv thiab tsaug tsaug zog, qhov muag tawv tawv rua tsis tau qhov muag li lawm. Nkauj Iab txawm cia li los mus khooj kiag rau ntawm ib lub pob ntoo. Nkauj Iab nyuam qhuav qi kiag qhov muag xwb ua cas Nkauj Iab cia li ua yog toog mus pom ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug uas Nkauj Iab pom no mas nws loj siab thiab zoo nraug heev li. Leej muam, koj tuaj ua teb ntawm no ib leeg xwb los? Nyob li ntawm Nkauj Iab ces cia li yoob tag li. Yav tsaus ntuj uas Nkauj Iab los tsev ntawd, Nkauj Iab ces tsuas yog xav ntsoov txog tus dab hluas nraug phim nyuj vais no txoj me kev zoo nraug rau hauv nruab siab tas li lawm xwb. Nyob rau hmo no, Nkauj Iab hnov tau hais tias Nkauj Iab sab thiab Nkauj Iab nkees tshaj txhua txhua hmo li lawm. Nkauj Iab thiaj li tau mus qhau cev zoj pw ib me pliag xwb, ua cas Nkauj Iab cia li rov ua yog toog mus pom tus hluas nraug nyob rau hnub no dua. Yog vim li cas tiag, kuv nyob thaj chaw no los tau ntev niaj ntau txhiab xyoo, yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav seev tau suab khov kuv lub me siab npaum li koj. Nyob li ntawm Nkauj Iab ces yeej tsis paub hais lo twg li. Nkauj Iab ces tsuas yog teb tau rau tus dab hluas nraug phim nyuj vais no hais tias, kuv los yeej nyob thaj chaw no los ntev heev li lawm thiab. Yeej vim yog kuv tsis muaj txog ib tug phooj tus ywg, thiaj ua rau kuv kho siab heev. Kuv thiaj lam seev suab seb puas muaj me kab me ntsaum me nas me noog nrog kuv hnov es nrog kuv kho siab xwb. Tus hluas nraug dab phim nyuj vais no thiaj tau hais rau Nkauj Iab hais tias, Leej muam, yog hais tias koj kho kho siab no ces cia kuv los ua koj ib tug phooj ywg es los hlub koj, los kav koj lub me siab, es kom koj tsis txhob kho siab ntxiv lawm nawb. Nkauj Iab ces tab tom zoo zoo siab thiab xav rau hauv nws lub siab hais tias, zaum no ces Nkauj Iab yuav muaj phooj muaj ywg, yuav tsis tau nyob ib leeg kho siab khuj khuav zoo li yav tag lawm. Nkauj Iab tab tom zoo zoo siab li no xwb, cia li hnov ib lub suab poj niam hu hu Nkauj Iab. Nkauj Iab thiaj tsim dheev los saum yaj no, ua ciav yog Nkauj Iab niam tab tom tsa kom Nkauj Iab sawv los noj hmo. Suav txij li hnub ntawd ua ntu zus los, Nkauj Iab ces haj yam kho siab tshaj qub li lawm. Nkauj Iab ces tsuas yog yuag thiab ntxaug zuj zus lawm xwb. Pom nplooj hmab nplooj ntoo co ces Nkauj Iab yeej los kua muag li lawm. Yeej vim yog txoj kev maj liaj maj teb nkaus nkaus xwb, Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv ces rau siab ntso rau daim liaj daim teb, tsis nco qab txog Nkauj Iab hlo li. Los los rau ib hnub, Nkauj Iab niam tab tom mus pub pub npua rau nram nkuaj, ua ciav zoo li hnov Nkauj Iab nrog leej twg tham tham lus pem tsev tuaj. Nkauj Iab niam thiaj li ua tib zoo ntsia los mus rau pem qhov rooj, ua ciav yuav pom Nkauj Iab mas zaum tib tug qi muag nti hais lus luag ntxhi. Nkauj Iab niam thiaj li xam ncig lees qhov txhia qhov chaw, ua cas ho tsis pom txog ib tug tib neeg li. Nkauj Iab niam thiaj li tau tso plhuav lub thoob npua qhauv pov tseg, dhia los qawm lias Nkauj Iab rau xub ntiag. Nkauj Iab niam mam li nco los saib Nkauj Iab, ces Nkauj Iab twb yuag thiab twb ntxaug los ntev heev lawm. Nkauj Iab niam thiaj tau hu Nkauj Iab txiv ceev ceev kom cia li tawm tuaj. Lub sij hawm thaum Nkauj Iab txiv tawm tuaj txog, ces Nkauj Iab twb tsis meej pem, twb tsis paub dab tsi li lawm. Nkauj Iab txiv thiaj tau txheev khawv koob rau ib txoj hlua khaub hlab liab los khi nkaus rau Nkauj Iab lub caj dab, thiab hu Nkauj Iab peb suab nrov nrov thooj txhij tam sim ntawd. Nyob rau Nkauj Iab sab ntsuj plig, ces tab tom nrog tus dab hluas nraug phim nyuj vais no ya ncig roob ncig hav yam lom zem xauv npua tsis nco qab txog dab tsi li. Ua ciav cia li pom ib txoj hlua ya plaws tuaj khi kiag Nkauj Iab thiab cua kiag Nkauj Iab rov qab los saum yaj no lawm. Ib me pliag zoj thaj tsam li ntev tsawv ntawd xwb, Nkauj Iab mam tsim los txog ces Nkauj Iab twb pw ntawm Nkauj Iab niam lub xub ntiag thaum twg los lawm. Yeeb vim yog Nkauj Iab txiv tsuas txawj khawv koob me ntsis me ntsis quas dab quas ntxoog xwb, thiaj tsis muaj tsab peev xwm yuav los quas tau tus dab hluas nraug phim nyuj vais no kom tu qab nrho li. Vim li ntawd, hmo no tsaus ntuj, tus dab hluas nraug phim nyuj vais no thiaj tau lawv Nkauj Iab qab tuaj, thiaj tau tshuab khawv koob rau Nkauj Iab, thiaj ua rau Nkauj Iab ywj fab ywj fwj lub siab ces dai dhuam tus dab hluas nraug phim nyuj vais no li. Nkauj Iab thiaj tau tawm plaws nraum zoov, muab txoj hlua khaub hlab daws kiag pov tseg. Nkauj Iab nyuam qhuav muab txoj hlua khaub hlab liab daws kiag pov tseg xwb, ua cas cia li pom tus dab hluas nraug phim nyuj vais no tshwm plaws ntawm Nkauj Iab lub nraub qaum, thiab cev tes los khawm kiag Nkauj Iab lub duav. Nkauj Iab, koj nyob ntawm no xwb los sav? Ua cas kuv yuav nrhiav koj tsis pom koj li os? Ua rau kuv nco koj ua luaj. Lub sij hawm no, Nkauj Iab ces txaus txhawj tshaj qub tuaj lawm. Twb tsis yog hais tias Nkauj Iab tsis meej pem, Nkauj Iab ces tshuav txoj pa tsis tu thiab lub plawv tseem ntoj ntoj dhia dhia lawm xwb. Lub sij hawm no ua rau Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv mas ntshai thiab txhawj Nkauj Iab heev li. Nkauj Iab txiv thiaj li mus raws tau ib tug yaj saub siv yim neeb tuaj txog. Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd thiaj tau piav tas ib puas tsav yam uas tshwm sim rau Nkauj Iab ntawd rau tus yaj saub siv yim neeb mloog. Yaj saub siv yim neeb thiaj tau ua neeb mus raws Nkauj Iab nyob rau sab ntsuj plig. Ua ciav nws nyuam qhuav ua neeb ib me pliag zoj xwb cia li pom kiag Nkauj Iab tab tom nrog tus dab hluas nraug phim nyuj vais no. Nkawd ob leeg mas sib tuav tes rawv tham lus luag ntxhwb ntxhi, mus ncig ib lub hav zoov nuj txeeg uas loj thiab zoo nkauj heev. Thaib, me ntxhais Nkauj Iab, koj tab tom yuav los mus dab tsi? Nres ntawm koj txiv hlob muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham os. Nkauj Iab thiaj mam tig loo los mus ntsia, ua ciav cas yog ib tug yaj saub siv yim neeb. Nkauj Iab thiaj tau hais rau tus yaj saub siv yim neeb hais tias, Txiv hlob, koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham? Vim li cas koj yuav mus nthe kuv ceev tag npaum li no kom kuv nres? Me ntxhais, ntawm no tsis yog koj teb koj chaw, ntawm no tsis yog koj zej koj zos. Tom tsev tshuav niam tshuav txiv quaj quaj tos tos koj, es koj cia li los ntawm no nrog kuv rov qab mus tsev nawb. Thooj txhij tam sim ntawd xwb, tus dab hluas nraug phim nyuj vais no thiaj tau chua kiag Nkauj Iab mus rau pem nws lub nraub qaum, thiaj li hais rau tus yaj saub Siv Yis Neeb hais tias, Siv Yis, ntawm koj thiab kuv wb tsis tau muaj pob muaj cau, tsis tau muaj chawj muaj chim. Nkauj Iab yog kuv teej kuv tug, yog kuv txij kuv nkawm lawm, es thov koj zam txoj kev dab rau kuv os. Me tub, no los yog neeg yaj ceeb, lub ntuj tsis tau foom kab teb tsis tau foom kev, kom koj los ua li no rau neeg yaj ceeb mog. Txoj kev txoj cai luaj txoj plaub hau xwb los tsis pub kom neeg thiab dab hla dhau. Kuv yog ib tug yaj saub sib yim, hais lus rau neeg los neeg yuav, hais dab los dab mloog, es koj tsis txhob ua nyuaj nawb. Lub sij hawm no, tus dab phim nyuj vais nws chim heev, nws tsis paub ua li cas li lawm, nws thiaj tau hais rau Siv Yis Neeb hais tias, Siv Yis, kuv hais zoo los koj tsis yuav, ces cia ua li no, yog koj tawm tsam yeej kuv ces cia koj coj Nkauj Iab mus, yog koj swb kuv ces cia kuv muab koj ntxuag cawv ntawm thaj chaw no kiag na. Yaj Saub Siv Yis Neeb thiaj tau xav zoj rau hauv nws lub siab hais tias, tus nyuag dab phim nyuj vais no, nws heev dhau li lawm ces kawg nrog nws tawm tsam kom muaj yeej muaj swb li lawm xwb lauj zaum no. Yaj Saub Siv Yis Neeb thiaj tau thau hlo tau nws ob tug nyuj ciab los mus tshuab peb pas, ces ob tug nyuj ciab cia li ciaj sia kiag tam sim ntawd, ya nrov npeeg quaj nrov zib tuaj mus lawm. Nyob li ntawm tus dab hluas nraug phim nyuj vais, ces nws cia li hloov cev kiag tam sim ntawd, txia ntshis ua kiag ib tug txiv thais liab mas loj li loj kaus hniav liab ploog daj rhuv, tuaj mus nrog ob tug nyuj ciab no sib tawm tsam ib yam nkaus thiab. Tus dab hluas nraug phim nyuj vais no nrog ob tug nyuj ciab sib tawm tsam thaj tsam li ntev tsawv ntawd xwb, ua cas cia li pom tus phim nyuj vais no poob nthav los mus rau hauv av, thiab quaj kua muag ntws si los txhos caug thov tus Yaj Saub Siv Yis Neeb thiab hais rau Siv Yis Neeb hais tias, Siv Yis, kuv thov koj tseg kuv txoj sia thiab. Yeej yog kuv nyob ib leeg los mus tau ntau txhiab xyoo rau lub hav zoov nuj txeeg ntawm no, kuv pom tau hais tias Nkauj Iab los nyob ib leeg ib yam li kuv thiab. Kuv thiaj tau tsim txoj kev txhaum no rau Nkauj Iab lawm los? Kuv cog lus rau koj hais tias, yog koj tseg kuv txoj sia, kuv yuav mus ntawm lub hav zoov nuj txeeg ntawm no kom deb li deb tau. Kuv yuav tsis los thab Nkauj Iab los yog los tsim ib txoj kev txhaum rau ib tug tib neeg twg ntxiv li lawm. Siv Yis thiaj tau teb rau tus dab hluas nraug phim nyuj vais no hais tias, kuv tseg koj txoj sia los tau kawg, tiam sis koj cia li khiav mus kom deb li deb tau ntawm thaj chaw no. Koj tsis txhob los tsim teeb meem rau peb tib neeg yaj ceeb ntxiv li lawm. Nyob li ntawm tus dab hluas nraug phim nyuj vais, ces nws tau quaj thiab tu siab heev, nws thiaj tau hais ib lo ntxiv rau Yaj Saub Siv Yis Neeb hais tias, Siv Yis, ua ntej thaum yuav tsis muaj kuv tus ntxhiab tus pa thiab tus hneev tes hneev taw nyob rau lub hav zoov nuj txeeg no lawm, yog li koj puas yuav kam zam txim rau kuv mus ntsia Nkauj Iab ib muag, los yog pom Nkauj Iab ib zaug ua zaum kawg puas yuav tau? Yaj Saub Siv Yis Neeb thiaj tau hais rau tus dab hluas nraug phim nyuj vais no hais tias, kuv yuav txwv tsis pub koj ntsib Nkauj Iab thiab koj pom Nkauj Iab ib zaug ntxiv li lawm. Koj muaj dab tsi los hais rau kuv, kuv mam li xa xov rau yaj ceeb, xa lus rau yaj ntug nrog paub nrog hnov xwb. Nyob li ntawm tus dab hluas nraug phim nyuj vais, ces nws tau quaj quaj thiab tu tu siab tso tseg xwb. Tus dab hluas nraug phim nyuj vais thiaj tau hais tias, Ntuj, kuv me Nkauj Iab, kuv zoo siab uas tiam no kuv tau los paub koj. Kuv tsis tu siab qhov uas kuv tsis tau koj, vim tiam no kuv yug los ua lwm yam lawm. Yog fab lwm tiam muaj tiag, kuv mam li yug los ua ib tug tib neeg, es kuv thiaj li tau koj mog. Tus dab hluas nraug phim nyuj vais hais tas li ntawd xwb, ces nws cia ploj yaj ntshis mus lawm. Dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab, Nkauj Iab twb zoo los mus lawm. Nkauj Iab mam li nco tau txhua tsav txhua yam uas tus dab hluas nraug phim nyuj vais thiab Nkauj Iab nkawd tau tsim muaj los ntawd, kuj ua rau Nkauj Iab tu siab thiab zoo siab puas tsoj puas tsum tau ib nyuag ntu thiab. Suav txij li hnub ntawd ua ntu zus los mus tau ob peb hlis tom qab, ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv thiaj tau coj Nkauj Iab tawm ntawm lub hav zoov nuj txeeg uas yog lub tsev twj cuab ntawd los mus nyob xyaw zej xyaw zos lawm. Nyob li ntawm Nkauj Iab ces nws kuj los muaj ib lub me neej, nws kuj los yuav txiv lawm thiab. Zaj me dab neeg Nkauj Iab hlub tau dab phim nyuj vais tsuas los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua tus sawv daws yuav pab los txhawb nqa kuv Ab Naib xeem Muas thiab. Ua tsaug ntau ntau.